Assalamualaikum. Peue haba? Padum droe na pasien droe nyoe? Nyoe absen. PNS. PNS dan P3K, tenaga bakti. Hadir mandum. Nyang toh nyang absen droe nyoe? Nyoe soe? Nurul. Dia na keluarga sakit, Pak, di sini. Na keluarga sakit. Nyoe nyang palang-palang nyoe hana hadir, bukan? Lagi ke apel, Pak. Lagi ke apel, Pak. Nyoe na hinoe mandum? Nyoe na. Lam ruangan? Nah, bak ruangan. Pasien pun bak droe na. Suster, ibu dan anak. Oh, nyoe bidan mandum. Bagi aneuk miet. PNS. Oh, bakti. TU. Padum droe ureueng inoe? Dua. Dua droe teuk, oh? Dua droe teuk na hinoe mandum. Okey. Baik. Kunci kah? Wah, na droe hinoe. Na, Pak. Nyoe ruang pertahankan lagèe nyoe, gleh. Iya, Pak. Beuh, bèk kuto. Nyoe doktor Rigo. Iya, Pak. Ibu doktor Rigo? Iya. Sudah lama tugas sini? Udah 10 tahun, Pak. 10, di Panti Bidari? Iya, Panti Bidari. Alatnya bagus? Oh, ini alhamdulillah bagus, Pak, alatnya. Oh, sini ada dokter? Ada, Pak. Oh, berapa orang dokter? Sidroe, Pak. Sidroe? Ubé Raya Puskesmas? Ubé Raya Puskesmas kok sidroe? Bu dokter dari mana? Dari Aceh Barat Daya. Abdya. Oh, kendalanya nggak ada dokter di sini. Ya, kendalanya. Nyoe laén? Bakti, kontrak, PNS, bakti. Oh, nyoe AC. Okey, nyoe ngon droe. Betul tadi mata iklan. Kan pas lain kecelakaan. Keunong tarah jaroe mungkin. Betul. Hansip. Betul. Nyoe hana toren, Pak, kan? Kamoe kan safety, okey, kamoe syik, Pak. Yang dispenser lôn bloe. Ah, dispenser. Ya, Intan, dek keunoe, ya.